I, Charles, Prince of Wales, do become your liege man of life and limb, and of earthly worship, and faith and truth I will bear unto thee, to live and die against all manner of folks. Gyda chyn falter, uaf yn ymgymryd ar anhrydeth hon heddiw. A hynny yn y lleoliad hanesethol hwn. Yn y gair, y splenith, y welwn yn compas, yn wir, yn maer, awr gylch, a'r emosiwn yn ddigon. Raint o'r mwyaf oedd cael. Sgolch yna. Fy ngroesawu i Gymru. A chael a goriad llygad o ran y bydolwg Cymru. Mae gan Gymru hanes i fod yn fach ohono. Ac wrth reswm, mae'r Cymru'n domino dal gafael ar ei treftadaeth, ei diwylliant cynhenid, ei hunaniaeth, ei hanian a'i personoliaeth fel cenedl. Mae'n bwysig ein bod yn parchu hynny. Mae gan Gymru ei hunaniaeth ei hun, ei hanian ei hun, ei hewyllus ei hun, ei llais ei hun. Os yw'r undeb hon ei oroesi, yn y dylem barch i'r gwahaniaethau sy'n rhwng, nid oes neb...